In memoria Sanctorum Marthe, et Marie, et Lazari. Salvete, fratres, sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Eces lexio Sancti Evangelii, secundum Ioannem. Multi autem ex iudeis venerant ad Martham et Mariam, ut consolarentur eas de fratre. Martha ergo, audivit, quia Iesus venit, ocurrit illi, Maria autem domi sedebat. Dixit ergo Martha ad Iesum, Domine, si fuises ic, frater meus non eset mortuus, set et nunc sio, quia quecunque poposceris a Deo, David tibi Deus. Dicit ile, ili Iesus, resurget frater tuus. Dicit ei Martha, sio cuia resurget in resurrectione in novissimo die, Dixi Dei Iesus, Ego sum resurrexio et vita, cui credit in me et si mortuus fuerit, vivet, et omnis cui vibit et credit in me, non moriatur in aeternum. Credis hoc, haid illi, ut dicoe Domine, ego credidi quia tu es Christus filius Dei, cui in mundum venisti. Verbum Domini. En aquel tiempo muchos judíos habían ido a ver a Marta y a María para darles el pésame por su hermano. Cuando Marta se enteró de que llegaba Jesús, salió a su encuentro mientras María se quedaba en casa. Y dijo Marta a Jesús, Señor, si hubieras estado aquí no habría muerto mi hermano, pero aún ahora sé que todo lo que pidas a Dios, Dios te lo concederá. Jesús le dijo, Tu hermano resucitará. Marta respondió, sé que resucitará en la resurrección del último día. Jesús le dice, yo soy la resurrección y la vida, el que cree en mí aunque haya muerto vivirá, y el que está vivo y cree en mí no morirá para siempre. ¿Crees esto? Ella le contestó, sí Señor, yo creo que tú eres el Mesías, el Hijo de Dios, el que tenía que venir al mundo. Palabra del Señor. Πολλοί δε εκ των Ιουδάιων ελολίδεησαν προς την Μάρθαν καί Μαριάμ ή να παραμυθέσουν τα περί του αδελφού. Χε ον Μάρθα, ως έκουσεν ότι Ιησούς έρχεται, χυπέντεσεν αυτό. Μαριάμ δε εν το οίκο εκαθέτσετο. Είπεν ον χε Μάρθα προς τον Ιησούν, Κύριε, Ει έσ χώδε, ού καν απέθανεν ο άδελφός μου, αλλά καί νύν οίδα, ότι χώσα αναϊτέσε τον Θεόν, δώσε ισόι ο Θεός. Λέγε για ούτε Ιησούς, αναστέσε τα ο αδελφός μου. Λέγε για ούτε ο οίδα, ότι αναστέσε τα εν τε αναστάσει, εν τε εσχάτεχε μέρα. Είπε να Ιησούς, εγώ είμαι η Ανάσταση και η Χετσοέ. Ο πιστεύω να είσαι καν αποθάνε τσέσεται. Καϊ πα καϊ πιστεύω να είσαι ου με αποθάνε ει τον αγιώνα. Πιστεύω ει τούτο, λέγε για αυτό. Ναι, κύριε, εγώ πεπίστευ καχ ότι σου έχω Χριστό, ο χουλιό του Θεού, ο ει τον κόσμο ερχόμενο. holagos tu do curio Dominus vos biscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus Amen Benedicamus Dominum Deo gracias